swkango Mandaio oborot khaikha twini bagwi. Abo hamko Mandaio twini bagwi oborot khaima khe ha se hamko Mandai elaka se khaiko. Twi jodi manya hwnkhe BJP IPFT government jodi twi porjonto khani maya hwnkha hwnkhe thangwi nai o secretariat engkhai nini Mohakorono porjonto bwrwirok gola twi dhorna khainani a jaga se sogwi nai jodi twi khani maya hwnkha hwnkhe. Hambai, chwng oro Khamting Mandai elakani bisingo khopjak Khamting bisio puila thangra kha chwng, tamni hwnmale Khamtingo belai khe problem wngmani bagwino, bishes khe twini problem, lamani problem, oborokno twi hwnkhe tei se aro Khamting bisio oro staff ni problem, oborokno twino tini Khamtingo phaikha Khamting bisio. Aro kisa achuklaikha, BDO sir bo phaikha, aro kok salai akolai twini bebosta bahai khe khlaiman. Twini bebosta borok khlaina gosijak, tamni hwnkhe dino char bar khaiwi twi rinani gosikha DWS hoite. Tai pipeline bai bahai khe oro o sudu abo twi rima simi baiya, twi rima bai solution wngya, permanent solution ni bagwi bahai tam khlaiman hin swngmale oro o pipe bai bebosta khainani hinwi sao, borok 3 mas nangnai hinwi sao. O 3 mas je pipe ni, pipeline bebosta wngya sa porjonto borok DWS hoite borok twi dino char bar khe rinani omo hai khe sajak, ebong tabuk rino tongo. Sudu oro nini obo Khamting bisiya, sara Mandai elaka o twini problem wngwi tongo. Twini problem obono, tabuk to BJP IPFT government tongo. BJP IPFT government no chwng pressure ma rinai, jahate Mandai elaka o twi manani. Sudu Mandai elaka simiya sara Tripura rajyo o no twini problem. Twi hingka hingkai jibon, joler opor nam jibon hinwi sajago. Twi manya jaga jaga o. Uskango Mandaio oborot khaikha twini bagwi. Abo hamko Mandaio twini bagwi oborot khaima khe ha se hamko Mandai elaka se khaiko. Twi jodi manya hwnkhe BJP IPFT government jodi twi porjonto khani maya hwnkha hwnkhe thangwi nai o secretariat engkhai nini Mohakorono porjonto bwrwirok gola twi dhorna khainani a jaga se sogwi nai jodi twi khani maya hwnkha hwnkhe. Baksa baksa sao khinai lachiya nungnai lachiya hwnma hai. Obo ki Tipra Motha da twi rinai ba? Tabuk government o sabo tong, abo se chwng khel ma narwknai. Oro Tipra Motha government o achukjakya. Government o achukjak hwnkha hwnkhe oro BJP IPFT government se. Twi khaninai sabo BJP IPFT government. Lama rinai sabo BJP IPFT government. Chwng birodhi o achugwi tongo. Chwng birodhi o achugwi nai chwng pressurize ri mano. Chwng birodhi o achugwi birodhita khai mano. Birodhi ni phan no jotto ni jonogon ni phan. Jonogon chwngno support khai tong. Jonogon chwngno logi ri thun. Jonogon ni through te, jonogon ni problem no nasigwi nai chwng pressurize rwnai. Abo se kobong narugo. Jai hok, tini chwng oro bo oro phai sok paijak, Tripura Loko Sikalaya High School o. Oroni problem bo chwng khna laikha, oro teacher ni problem tongo, tei unok rok, oborok repair rok nai tongo, nangwi tongo.